pasó? ¿Qué te hicieron? ¿Quién te dejó así? ¿Alguien tiene el teléfono del departamento de policía? Yo. Oh, tanta lágrima inútil, tanto dolor malgastado. ¿Pero por qué no se quedarán en sus países estos comunistas muertos de hambre? Voy a editarle esto porque creo que la cago. Y un velorio tranquilo pudo obtener la pobre. Cuando se nace en mala vez, cuando no se tiene suerte. Pero no llores más, que descontrolate un poco. Hola, Antonio Musicardi habla. ¿Quién es Ángel? Dame con el principal, por favor. Por favor, no comen, ¿quieren? Bueno, dame conveniente entonces. ¿Con mi Fortunato? Escúchame, necesito una información, no hay ningún responsable. Algún responsable tiene que haber, digo yo. A ver si hay. Circulen, que hagan el favor. Preguntó por venir, mis amigos, que es tan importante. Hace 4 meses. Este es mi slime nuevo. Hola. Está muy Veneno. suave, muy ¿Qué tal? ¿De cuándo te largaron? Y bueno, Ah, chicos, me alegro tengo que mucho. cortar videos Mirá, ya, querido, porque nosotros llamamos hoy para hacer la denuncia sobre la desaparición de una anciana. voy a hacer la tarea. Sí.